Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре. Иң йылы теләктәрҙе түкмәй-сәсмәй алып барып еткереүсе ихлас күңелдән тапшыуы аша ҡәҙерле кешебеҙ, атайыбыҙ, тормош иптәшем Зайнулла Фәйзулла улы Сәфиуллинды 65 йәшлек тыуған көн менән ҡотларға теләйбеҙ дип башланып китә сираттағы хат юлдары. Атайыбыҙ Зайнулла Фәйзулла улы Сәфиуллин Дәүләкән районының Яңы Яппар ауылында күп балалы ғаиләлә өсөнсөһө булып донъяға килә. 7 малай, 2 ҡыҙ донъяны дер һелкетеп, татыу, бер-береһенә ярҙам итеп үҫәләр. 2-нче класты тамамлағас, Өфө ҡалаһындағы һөнәри училищеларҙың береһенә уҡырға инә. Ташсы булып эшләп йөрөгән йәш егет күрше ауыл ҡыҙы әсәйебеҙҙе осратып ғашиҡ була. Тиҙҙән йәштәр өйләнешеп, ғаилә ҡорop ебәрәләр. Был ваҡытта әсәйебеҙ Дәүләкән ҡалаһында эшләп йөрөгән була. Шуға ла атайыбыҙ тыуған яҡтарына ҡайта. Беҙгә 3 балаға ғүмер биреп, оло тормош юлына сығардылар. Белем алырға ярҙам иттеләр. Хәҙер барыбыҙ да башлы күҙле булдыҡ тиерлек. Олобоҙ Альбина уҡытыусы, Айҙар кейәү менән 2 бала үҫтерәләр. Уртансыбыҙ Роза эске эштәр буйынса майор дәрәжәһенә етте. Тормош иптәше Павел менән бергә эшләйҙәр. Ул да майор. 2 сабыйға, Дима менән Сергейға ғүмер бүләк итте улар. Әле кесебеҙ Илдар өйләнмәгән. Ата-әсәйебеҙ 40 йылдан ашыу ҡулға ҡул тотоношоп татыу ғүмер итәләр. Хәҙер инде икеһе лә хаҡлы ялда. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, ҡул ҡаушырып ултырмай улар. Бер генә минутта буш ваҡыттары юҡ. Атайыбыҙҙың ҡулы бар нәмәгә оҫта. Яҡын тирәлә төҙөмәгән йорт ҡалмағандыр инде уның. Нимәгә тотонһа, шул ҡулынан килә үҙенең. Төпсө ҡулдарына өй һалышалар. Әсәйебеҙ дә уңған тырыш, яратҡан тәмле шөғөлө лә бар. Сәк-сәк бешергә ярата. Туй байрамдарға ла әсәйебеҙҙең тәмлекәсен һорайҙар. Уңған кеше бар яҡтан да уңған инде. Баҡсала ниндәй генә емеш еләге, йәшелсәһе юҡ, ҡош ҡортон да үрсетә. Ошо көндәрҙә ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ Әнүзә Мөхәррәм ҡыҙының да тыуған көнө булып үтте. Атайыбыҙ менән әсәйебеҙҙе ихлас күңелдән тыуған көндәре менән ҡотлайбыҙ. Уларға йөрәк түрендә ятҡан иң йылы теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерлеләребеҙ, бәхетле, һау-сәләмәт тормошта, балаларығыҙҙың, йән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең иғтибарында тигеҙ ғүмер итегеҙ. Яҡты алтаңдар, зәңгәр күктәр һеҙҙең күңелегеҙҙе һәр саҡ яҡтыртһын, балҡытып торһон. Таң елдәренең наҙлыһы, йән тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр. Һәр башланғысығыҙҙа ҙур-ҙур уңыштар теләйбеҙ. Һәр ваҡыт шулай көләс йөҙлө, изге күңелле булып ҡалығыҙ. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ һәм барыһы өсөн дә һеҙгә рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ тип, иң йылы ҡотлау сәләмен еткерә һеҙгә ҡыҙҙарығыҙ Альбина, Роза, улығыҙ Илдар, кейәүҙәрегеҙ Айдар, Павел, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Әҙилә, Арыҫлан, Дмитрий һәм Сергей. Музыкаль бүләк тә һеҙҙең өсөн әҙерләнгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Кебек ояһына, ҡайтайыҡ атай йортона, йылы әсәй ҡарашына, ауылдаштар араһына. Атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйҙарындағы талдар, шундай күркәм, шундай күркәм. Атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы
hakta türlü yaka asık әлі bında işi Yurtu bizge kerek, ol har vakit bizge direk. Men hasretler yelge olsa, yurtqa qaytib seylersek. Ata yurtu, biz bevilgen nazlı bişik, biz bevilgen nazlı bişik. Asık әлі bında işi Ata yurtu, biz bevilgen adlı bişik, biz bevilgen adlı